ហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចាអ្នកគ្រូនឹងលើកយកតទៅនឹងមេរៀនទី7មកបង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតទៅនឹងសូមសិតតិចំណាយទី1គឺសូមឧទាហរណ៍គេកត់ត្រាចំនួនភ្ញៀវដែលបានចូលមកកាត់សក់ជារៀងរាល់ថ្ងៃហើយទទួលបានលទ្ធផលដូចខាងក្រោមអញ្ចឹងយើងដឹងហើយលទ្ធផលតាមថ្ងៃនីមួយៗគឺមានទាំងអស់7ថ្ងៃថ្ងៃច័ន្ទគឺមានភ្ញៀវ12នាក់ថ្ងៃអង្គារមាន12នាក់ថ្ងៃពុធ 31ថ្ងៃសីល38ថ្ងៃអាទិត្យសីល38នាក់ហើយគេកេរនីមសូមអញ្ចឹងយើងដឹងថាយើងសង្កេតឃើញថាភ្ញៀវដែលបានចូលមកកាត់សក់ហ្នឹងគឺមានចំនួនមិនស្មើគ្នាទេតាមថ្ងៃនីមួយនេះមួយអញ្ចឹងដើម្បីចង់ដឹងថាក្នុងម្ចាស់ដើម្បីចង់ដឹងថាក្នុងហាងហ្នឹងតើភ្ញៀវដែលគាត់ចូលមកកាត់សក់គិតជាសំណឹងស្មើនឹងប៉ុន្មានអ្នកចាអញ្ចឹងដើម្បីរកភ្ញៀវដែលគិតជាសំណឹងមានប្រមាណអ្នកនោះគឺបងប្អូនទាំងអស់គ្នាគ្រាន់តែយកចំនួនភ្ញៀវទាំងអស់នេះមានណាភ្ញៀវដែលមកចូលតាមថ្ងៃនីមួយៗហ្នឹងបូកបញ្ចូលគ្នាហើយយើងឃើញចំនួនភ្ញៀវសរុបទាំងអស់ហើយបន្ទាប់មកយើងយកមកចែកនឹងចំនួនថ្ងៃអញ្ចឹងថ្ងៃយើងនេះគឺវាមានទាំងអស់ 7អញ្ចឹងយើងយកចំនួនភ្ញៀវសរុបចែកនឹង7ថ្ងៃនោះយើងនឹងឃើញតម្លៃគិតជាមិនសូមរបស់ភ្ញៀវចាឥឡូវយើងមកមើលទាំងអស់គ្នាឥឡូវអ្នកគ្រូតាងអសរ x bar ឥឡូវយើងសេតទាំងអស់គ្នាមកទី1យើងដាក់ថាx bar ស្មើសូមស្មើនឹងអីចាគឺស្មើនឹងភ្ញៀវនីមួយៗមានថាភ្ញៀវតាមថ្ងៃនីមួយៗហ្នឹងយកមកបូកបញ្ចូលគ្នាឃើញមិនថ្ងៃច័ន្ទគឺ18បូកនឹង12បូកនឹង30 บวก1 38บวก32บวก4 7ចាចែកនឹង7ថ្ងៃណាអញ្ចឹងយើងឃើញកាលណាយើងយកនឹងបូកមកចូលគ្នាមកហើយចែកនឹងចំនួន7ថ្ងៃអញ្ចឹងបងប្អូនបូកចូលគ្នាទាំងអស់គ្នាមកមានន័យថា 33 33 6 6 7 8 8 អញ្ចឹង 8 5 បូកនឹង30 8 អូនចា គឺ 30 33 បូកនឹង 30 វា 100 15 15 បូកនឹង 8 វា 120 120 បូកនឹង 42 160 5 160 5 បូក 1 40វាឡើង 200 213 ចាអញ្ចឹង 213 ចែកនឹង 5 2 213 ចែកនឹង 5 2 តោះអញ្ចឹងយើងចែកទាំងអស់គ្នាមកអញ្ចឹងបងប្អូនយក 213 នេះចែកចំនួននឹង 5 2 យើងនឹងឃើញចម្លើយហើយចាឥឡូវអ្នកគ្រូចែកគឺឃើញ 30.42 ចាញ៉ាន ចឹង 213 ចែកនឹង 7 គឺយើងបាន 30 ចែក 42 ចឹង 30.42 នេះយើងអាចគិតប៉ុន្តែធម្មតាចំនួនភ្ញៀវគិតជាចំនួនមនុស្សវាមិនអាចទៅជាមានចំនួនក្បៀសពីក្រោយចឹងទេអូនយើងយកជាលក្ខណៈចំនួនគត់ចឹងយើងគិតមកមានន័យថាតម្លៃប្រហែលប៉ុន្មានក្នុងមួយថ្ងៃដែលភ្ញៀវគាត់ចូលនៅក្នុងហាងពួកគាត់ចាបើយើងគិតជាដំណ័យទៅនឹងសូមគឺវា ប្រហែលនឹង30នាក់ក្នុងមួយថ្ងៃដូចនេះតម្លៃមិនសុំនៃភ្ញៀវដែលចូលក្នុងមួយថ្ងៃគឺមានចំនួន30នាក់ឥឡូវយើងបន្តចូលលំហាត់ឧទាហរណ៍ទី 2 អញ្ចឹងគេស្រង់ចំនួនភ្ញៀវដែលបានជិះរថយន្តឈ្នួលចំនួន30ថ្ងៃដោយទទួលបានលទ្ធផលដូចខាងក្រោមអញ្ចឹងយើងឃើញហ្នឹងមានន័យថាចំនួនភ្ញៀវដែលគាត់បានជិះតាម រថយន្តចំនួនហ្នឹងគឺទាំងអស់មានចំនួន30ថ្ងៃអញ្ចឹងក្នុងមួយថ្ងៃវាមានថ្ងៃទី 1 មានប្រហែល
phải nè thay thì pi đập bằng môi thay thì bay đập bằng bay chẳng như mưa tam tu lệ nàng màu chẳng tặng ao sập tình này nắng cứ vi miên chìm nón sam sấp ngày tam thay niệm mưa đập môi tai chìm nón nhiều nắng cứ vi ắt mai khnề tè chẳng cái chẳng đăng tha chìm nón nhiều đại tập chìm sôm khnong mùi thay tam miên chìm nón bờ hà phần mềm cha ai lấy đam bay dương chẳng đăng tình này kết chìm sôm nọc bán tí muối phồn phồn ai đâm tình này ní từ tám tại ở miền tây tha dân ai đâm tình này nị mùi mùi ní tây tám chùm nón đòn rồi bảo vệ chân cái na cái hai chùm nón đòn rồi bảo vệ nắng cứ dân ai chùm thá prè prè còn chân đi ní dân trời sang tận nắng prè prè còn à chân cầm ai khát về dấu dân màu mời chùm mùi nè rồi tự ở nía chân dân năng sang tận nắng tình này máu à lấy nè khổ khu tận nắng ai bị dơ mỡ chúng dân năng lý miền này thay dân sông sẽ thay tại phật kề miền này thay dân mơ ấy cha tìm môi mơ chấm nón nhiều đại tiệm một phát thơm mà nón cha cứ đắp đắp nè chúng dân cứ trạng máu tìm môi dân đặt chấm nón nhiều ấy tìm pí chấm nón prey con miền này chấm nón đơn độ bọc nhiều nắng đại màu đắp nè nắng miền phần mặn đơn chẳng hết đấy cha hay tìm bấy dân trời sau một tiết tết tao năng trạng ấy con đang ai cứ phò con đầu viễn chùm nón nhiều con đang chùm nón đo được bảo vệ chân dân từ sài bàn ấy tim muối dân đã máu dân sừng kem mới tặng ấp này miền này tháp nhiều đài anh chơi màu đập nè nè ta năng san từ thay nè miền tặng ấp phần màn đó dân quay rộp mà chà chân dân mưa máu miền mạn mùi pí chà chân dân khen bảy miền tặng ấp bảy đò chà chân dân đặt bay đòn má mưa tặng ấp nè nay tràng này khổ cuộc hào ấy chân miền này thay chùm nón prey con để anh ấy đập đại miền chùm nón nhiều đập nè nắng cứ miền tặng ấp bay đòn chà bàn to tiết dân chập đam mưa bàn to tiết miền này hấp nhiều đập muối đưa ăn miền tê lại sao tình này nắng nè khổ ăn bạc mưa hai cứ ăn miền tê chân miền nhiều té máu đập pì nè chân xua thà đập pì nè nắng miền phần màn đòn đài chà chân dân mưa ta mùi mùi máu chà này đập pi ní chua lứa ăn miên tế chua cơm ní dân mưa máu miên muối pì chà miên bầy chân tặng ăn miên bầy chân như đặt lại đập pi nè nắng cứ miên bầy đò chà chân dân mưa lại đập bay miên ở chà đập bay ăn miên tế chân miên tự đập buồn chân dân đặt đập buồn số thật đập buồn miên phần màn đòn đấy chà chân phần phần rọt tặng ăn miên máu đập buồn miên phần màn đòn muối pì bay buồn cha đập buồn miến buồn đòn chân dân sang ban buồn buồn đòn này nè cậu đã máu miền này thà đập buồn ấy miến buồn buồn đòn ai đập bồ muối đập bồ muối dân rập cái này máu đập bồ muối mình phần mặt đòn đấy cha nè muối pí bay buồn pram pram muối pram pí chân miến tặng ở cứ pram pí chân dân đặt lại này pram pí chúng dân mơ bà ta tiết máu cứ đập rằm pi số thật đập rằm pi miên phần màn đòn đài chà lại đập rằm pi chà đập rằm pi cứ miên mũi đòn chúng dân đặt đập rằm pi nó cứ chìm nổi muối mũi đòn chà mình ta tiết dân đâu mới đập rằm bay ta đập rằm bay nè nhiều màu bàn phần màn đòn đài muối pi bay buồn chà pram chân dân đặt thà đập rằm bấy cứ miên pram làm đò này chà chân chìm này nhiều một hơi miên này chìm nằm mỗi tháng ngày để nhiều màu một hơi nữa nè miên phần màn đá muối pí bấy buồn pram của muối pram pí chân dân khơi tham miên pram pí nè chà chân nè cụ đã cái này cứ làm pí nè bắn to pí dân sòng sẽ thể tệ rồi hai dân chập làm rau ấy chà thì mỗi cứ dân rau phò con rau biển ấy con nắng ấy chân ấy con nắng ấy nè mình hai sầm tai từ lâu chìm nổi nhớ con nắng chìm nổi đòn rồi bảo vệ chân dân vô đắp con nắng bấy đắp pí con nắng bấy đắp bốn con nắng bốn đắp con mũi con nắng làm pí đắp làm pí con mũi đắp làm bảy con pram nắng mập hay con nắng pram vì chân dân con tam tu mùi mùi máu tam chua đầy phò chua đầy được bảo viên ấy chà chân đập con bay ban phần màn đại ổn
cha đập con bấy cứ dương khơi hả mà phần mán cứ xám sập tập pi cơ nặng bay chân bay pi đang bầm môi bay mà đang bay chân cứ xám sập bầm môi đập buôn con buôn chân buôn buôn đó đập bầm môi xe lên bầm môi tra môi buôn mà đang buôn nặng môi bầm chân cứ hà sập bầm bầm môi on ai con khèo của bán con do tay mà đang của bạn đài bầm pi ni mình ha đập bầm môi con nặng bầm pi chân bầm pi bầm môi đang sai pi xe lên pi tra tục buôn bầm pi mà đang bầm pi nặng buôn cứ đập môi chân mà rồi đập pi chà mình to tiền máu đập bầm pi con muối cứ đập bầm pi đó đài đập bầm bay con bầm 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 bay đón sai sập sơ sơ lấy sốn ra tục buồn bầm bay đón bầm bay bầu buồn bầm buồn mập thấy con đang bầm pi chân những đang hay bầm pi sau đón sơn bầm pi pi đón đập buồn chân mà rồi sai sập rồi sai sập chà chúng coi bị dân khinh tin này ở hái cứ dân chập đam sờ rập tam tin này mùi mùi mi này thay chìm nuôn bảy con sờ rập nè sman năng còn mán hay pho con rập viên ấy con anh nè sờ rập má mi này chìm nuôn nhiều sờ rập tiếng ốc sman năng còn mán đài cha lấy thưa ca bầu sờ rập tiếng ốc nè chìm nuôn nè cơ ta bầy bầy bầm mùi bầm bốn đập đập bầu bầm pí đập bầm pí đập bầm pí bầu mùi đập bầm bầy đập bầm bầy bầu bầm mà phải bay bọc rằng phí cứ sám sập chà chân dân xe khăng khổng này cứ sám sập sập rộng chà chùm này ai phó quân ở viện ai quân ai có dân bọc bị đài chân dân bọc ta mùi mùi nắng to này đài ta hãy lấy dân bọc khăng tung ri môn máu mà phải bọc mình này tha sôn bọc bổ mũi bổ mũi bổ mũi bọc bổ mũi đập bí bọc bí đập buôn bọc nâng bọc bí cứ mà phải mùi chúng mà phay muối dân xe lấy phần mà nãy cha dân sửa xe lấy muối tra tốt oh sorry bột một đằng cha chân dân xe lấy muối tra tốt pì chân dân bột to tiền máu pì bột bảy pram pram bột bảy pram bảy bầm bay bầu pram đập bay bầu môi đập buôn đập mũi đập pram bầu môi mập hay buôn bầu buôn mập hay bầm bay sau xe lấy bầm bay tra tốt pì pì bầu môi pì bầu môi bay bay bầu môi buôn chân khinh buôn rồi bẹt môi nè rồi bị phân phân phơi tảng bạn này rồi hái hay sờ rập tên này mùi mùi rồi hái cứ dân chập ram đầu ấy cha chấn cái ai kẹt rồi nãy chùm nón nhớ chia một số đại ban chia rụt vô nâng bàn hai đại sai tì mối dân sờ ấy cha dân sờ chùm nón nhớ sờ rập tì pí dân sờ chùm nón thằng ai xã sờ rập chấn cứ dân vô chùm nón nhớ sờ rập mà trai nâng chùm nón thằng ai xã sờ rập nếu dân nâng khinh tên này nhớ cất chia một số chàng chân dân ai tự xây bán tỏ để tặng ạc nế dân đã thăm mấy chàng chân dân đặt ạc hàng chế máu kê án kê rà nế châm nôn phí nhiêu châm nôn phí nhiêu chia mà xuống chà chùm nón phi nhiêu chìm xuống đại ban chi rụt dồn đại ban chi rụt dồn ta chà nhìn đang ngay chùm nón mình xuống nè khu tăng đại sao ấy chà cứ là sao x x ba chà nè khu tự xe đặt phân khẩu ní x ba mà chà chân chùm nón phi nhiêu sờ rập dân đâu khơi nữ chà chùm nón phi nhiêu sờ rập dân đâu khơi hai cứ khơi buồn rồi bài sập mùi chai nắng chùm nón tháng ngày cứ sam sập chân dân châu chùm nón buồn rồi bài sập mùi chai nắng sam sập ta khinh bình màn đại ổn ta chai từng ọc nè ta chân dân chai tới khinh bình màn chà chân nè khu chai giờ buôn rồi ba sập mùi chạy nâng xam sập tới cứ nè khu khơi chầm lái mai nâng đập làm mùi cho anh sâu bầy
Dạ, cho mình này thay chùm nửa đầy phía đầy chi rụt dân sử dụng nắng kết chùm sống cứ bảo hà chìa đọc là mùi nhẹ khăn mùi, mùi thường ngày. Dạ, chân cái ai cầm nạch bán ạ, chia tu tớ, mình xuống cầm nạch bán đòi ấy. Dạ, cái này dừng rồi bị ôn bán mơ tu sử nạp, ưu tiên hò tăng phí lược hái, lược tì mùi, lược tì phì. Chân dừng ai tiên chỉ tu tớ bán này ổn. Dạ, cho xa lập bóng tiên chùm mùi nạc rô tăng ạc nế. Chân cái ai tiên bán. Lại nè cụ đặt lại này chia tu tử mà xuống chàm xuống cầm nọt đai dương mình cầm nọt đai ấy ếch ba chân cầm nọt đai so ếch ba mà ấy chà dương khinh tình này mấy ní tại sao dương thua ấy mình này hà này chia chùm nọt ếch hai khăn này chia chùm nọt ếch đá. Chà, chia chùm nụt ấy, chân dân ai vô tam tu môi môi dân con mình.